Einen wunderschönen guten Abend, Freunde des unfallfreien Gamings. So. Die Dragonfly, eine kleine aus 6 Mann bestehende Forschungseinheit des interplanetarischen Commonwealth, reist in entfernte Regionen des Weltraums. Nach der Erkundung zahlreicher Welten und unzähliger Planeten wurde die Forschungsmission für beendet erklärt. Auf dem Heimweg erwartet die Besatzung nur noch eine letzte Aufgabe. Allen Risiken zum Trotz extrahiert Astrogator Novik eigenhändig ein seltenes und unschätzbar wertvolles Mineral. Novik beschafft zwar das Mineral, oh, das habe ich aber schon weitergeklickt. Okay, dennoch hält der Unfall des Astrogators niemanden davon ab, das Ende der Forschungsphase zu feiern. Es war eine Zeit, die von großen Erfolgen gekrönt war und innige Freundschaften entstanden. Ja, also, die haben da was gemacht, haben da einen Kristall gefunden. Mit sich zufrieden setzen sie Kurs auf ihre Heimat und freuen sich auf eine wohlverdiente Pause in ihren Kälteschlafkammern, nachdem sie ihr Forschungsprojekt abgeschlossen hatten. Ne? Wer es nicht kennt, es gibt da eine ganz bekannte Comicserie von Stanisław Lem. Und danach ist das Spiel auch gemacht worden oder beziehungsweise ist inspiriert worden oder nachempfunden worden. So rum, genau. Und jetzt muss ich mal kurz nochmal rekapitulieren. Genau. Der Entwickler Starward Industries, ja, ist der Entwickler und 11-Bit Studios, die kennt man ja auch. 11-Bit Studios, die haben ja auch schon einige Spiele gepublished. Indica, der Dramaturge und so weiter. Frostpunk, na, ist ganz wichtig. Also die kennt man ja auch mittlerweile. So, das wollte ich mal hier noch nebenbei erwähnt haben. Denn für so ein geniales Game, wenn man so ein Meisterstück hier oder so ein Meisterwerk, nicht Meisterstück, es ist ein Meisterwerk. Wenn man so ein Meisterwerk erschafft, ne, sollte man auch genannt werden, denke ich mal. So. Mit sich zufrieden, genau, setzen sich kurz auf die Heimat und da passiert ein Unfall. Where am I? My head. Marit? Anybody? Okay, sagt Bescheid wegen dem Sound, ne? Wenn er zu leise ist oder zu laut ist. Oh, haben die mich vergessen da oder wie? Hilfe! Base, this is Dr. Yasna. I need backup. Base, come in. I have I'm showing disturbing symptoms. A brain fog, severe pain in the frontal lobe. Confusion. Ist irgendwie doof, ne, dass sie uns da vergessen haben. At first glance, there were no serious injuries. And yet, I'm quite concerned. I don't even know how I got here. Or where here is. Backup needed, I repeat. Do you hear me? Kontaktiere deine Besatzung. Ich halte jetzt auch meine Klappe. Bollocks! The receiver's dead.
it. I've lost my beacon. Where is it? I have 2 solid hectobars in the tank. That's enough for several hours. Suche nach dem Missionsprotokoll. So. Just like I thought. Nothing. I'm on my own. The beacon can't be detected either. Let's see if the past me hasn't failed the present me. And let's hope she took notes. Are we on Regis III? Doesn't ring any bells. And my crew have no way to tell me. So I report that I have no recollection of this planet. The last thing I remember. Hang on. We've closed the research cycle. We were already in hibernation. Flying back. Is my blackout a side effect of metabolic depression? That would be bizarre. For some reason, our crew split into 2 groups. The first one set up camp. I wonder if I was with them. Or am I on my way there? Also, Landeplatz. Wir sollen ja unsere Truppe kontaktieren. Both groups landed in the same place. We took 2 landers to the surface. We don't usually do this. Maybe the first one broke. The first group explored the ocean with no biologist. It's weird. And the other one, just me, took a different route. Leading to... Right. I was heading straight to the camp. You must be somewhere near. Aha. Give me a sign. Send up a flare, the probe. Anything. Okay. I'm gonna head to the camp, but I'll be keeping an eye out for you. Landmarks. Well done, past me. You didn't disappoint after all. Oh, I sound like... I need to stop doing this. So, finde einen Weg zum einen genauen Standort heraus. Also erstmal, hier ist ein Hund. Warum ist denn da ein Hund? I'm looking for something that resembles a dog. Da ist ein Kletterseil, aha. Okay. Da oben, was ist das da oben? Eine Landmarke. A specific structure, which does not resemble any canine. That rope. I think it's mine. I'll try to retrieve it later. It might come in handy. I'm checking another object, which also doesn't match. Oh, focus. Okay. Also, was mich so ein bisschen auch angefixt hat an diesem Spiel ist, dass wir ja, ich möchte jetzt nicht so viel spoilern, aber wir finden während des Spiels heraus, dass es ja hier auf diesem Planeten, Regis III nennt er sich, doch außerirdisches Leben existiert hat, beziehungsweise noch existiert. Und wahrscheinlich kommt dieses außerirdische Leben aus einem der Ozeane auf diesem Planeten. Also wirklich ganz interessante Story, die sich dann entwickelt. Bingo! I found the dog! We have the first one.
I need one more. So, den Hund haben wir jetzt. Jetzt die Nadel. Moment mal. Ich will noch mal was nachschauen. Sprache ist Deutsch. Untertitel ist Deutsch. Untertitel sind aktiviert. Barrierefreiheit. Hintergrund. Okay, das lassen wir alles. Ja, da brauchen wir nichts drüber reden hier. Das ist alles okay. Das ist alles episch. Lautstärke, Sound passt da auch. Steuerung, okay, also viel gibt es hier nicht, ne? WSAD und sprintendes Schiff, das wollte ich euch auch nochmal zeigen hier bei den ganzen Optionen. Also, die Nadel. An object I called needle. Another mess. Noch ein Fehlschlag, okay, und hier? Right. It resembles the eye of a needle. Aha. I report that I have established my position. Time to hit the road. Ja, wir müssen zum Camp hierhin, oder wie? Finde einen Weg zum Lager. Kann ich hier irgendwas machen? Ranzoomen, rauszoomen? Okay. Kommen Sie ins Lager. Alles klar. Da ist das Lager. Gut, zumachen. Na dann. Auf, auf. Laufen wir mal ein bisschen. Krokodil, Nadel. Der Hund. Grafisch macht das Spiel auch schon einiges her, ne? Das muss man sagen. Oh, hier liegt was. Ein Gerät. More dropped equipment. I must have hit the ground pretty hard. A metal detector. Ein Metalldetektor. So. Dr. Borski, you won't be pleased. More equipment to repair. The detector's dead. Ja, so. Ich nehme es mit. Guess I shouldn't just leave it like this. Broken or not. Bloß nichts liegen lassen hier. I'm in a canyon, which doesn't make it easy to navigate. I hope the data's trustworthy and you're close by. Wo ist denn der Metalldetektor hin? Aha, mit T ist der Tracker. Oh, I have something on the tracker. I assume it's no one from the crew, so perhaps it's my beacon. Oh, ich habe einen Tracker, den habe ich ja ganz vergessen. Den hatte ich am Anfang schon ausgepackt. Jetzt habe ich ihn. Nice. So. Verwende einen Tracker, um die Funkbarke zu finden. I think I see our ship. You're not leaving without me, are you? Da oben, kann sie das Schiff sehen? Hallo, die hat aber gute Augen. Au, au. Huh. There's water on this desert planet. Or another liquid that did not allow the biocenosis to form. Won't be easy to replenish drinking supplies. Not without tests. Filtration, as we all remember. Third rule. Guten Abend. How's it going? Very good. Have you checked on Yasna? I was about to. Hey, wer bist du? Already awake. Good. My body might be awake, but my brain is still in the fridge.
I wouldn't be so sure, my dear. Clearly your sense of humor was first awake. Now, try to get up, slowly. Dr. Gorski doesn't look so well. How are you holding up, Gorski? Don't get up just yet. Is it really so hard for you to remember a couple of simple rules? I have to stretch my legs. They're numb. Hibernation will do that. Just sit for a while. So, ich will aufstehen. Ah ja, hier. Da muss ich an den Hebel ziehen. Ja, so stehe ich morgens immer auf, wenn ich aus dem Bett aufstehe, ne? Here, take it and remember the third rule. Yes, I know. Stay hydrated. In small sips. Always the first one to get up. I don't know how you do it, Merritt. It's a matter of habit. After so many cycles of cryogenic sleep, one either gets used to it or becomes a tortoise. Oder man mutiert zur Schildkröte, na genau. Koval, will you help me here? Sure, I'm coming. This is not our system. Has anyone noticed we're in the wrong place? Koval, it's not a good time. Yasna, look for yourself. This is not the right planet. You shouldn't be walking yet. Koval, could you stop it? I'm telling you, we woke up in the wrong place. Yes, we heard you. Enough of this, Yasna. Crew, Astrogator. debating chamber in 15 minutes. Oh, weia. This can't be good. Guess we'll find out. But first, here, hold on to it and remember. Wunderschönen guten Abend, Armin. So, also. Wir gucken erstmal. So ein paar Folgen kann man schon machen, ne? Das ist auf jeden Fall drin halt, ne? Ist auf jeden Fall echt ein richtig gutes Game. Für mich persönlich jedenfalls. Ich habe darauf lange gewartet. Ich hatte ja damals die Demo gespielt. Und ich fand das damals schon sehr gut. So die Story, wie sie sich nachher entwickelt halt, ne? Das ist schon gut gemacht. Auch grafisch so halt, ne? So, wir sollen jetzt hier irgendwie den Trecker benutzen. Moment, warum zeigt er denn da nach vorne? Müssen wir da hin oder wie? Oder was? I found a way out of the valley, leading more or less towards the camp. Das Schöne ist, man lernt das hier alles relativ spielend, ne? Also Stück für Stück. Gucken mal, wo sind wir denn jetzt? Wir sind jetzt hier. Nee, da sind wir nicht. Wir sind jetzt... Aha, da sind wir. Na gut, dann gehen wir mal weiter, ne? Ja, genau. Ja, genau, Harry. Das stimmt. I can't go this way. Aber da meckert ja keiner dann, ne? Das ist es ja. Es wird ja nur gemeckert, wenn immer nur Männer im Spiel sind, ne? So, also. Tracken wir mal. Jetzt ist er aus. Wieso ist der Tracker aus? Springen kann ich nicht. Oder am besten ich hole mir mein Seil, ne? Das lag doch da auch irgendwo rum. Vergesst die Funkbarke nicht. Ah, Andi sagt, ja, wo lag die denn? Die Funkbarke, wo waren die? Ach ja, da, stimmt. Da muss ich hin. Der trackt ja... Ah,
Okay. Getting warmer. Hier ist die Funkbacke. Got you. I found it. Look for me on your trackers. Okay, die Funkbacke haben wir gefunden. Sie hat scheinbar gute Laune, ne? Ja, Stanisław Lem, die Novelle, ne? Die Novellen von Stanisław Lem. Kenne ich auch. So, wo ist denn jetzt hier das Seil? Ich habe doch irgendwo das Seil gesehen. Moving on. Weiter geht's, genau. Ich frage mich, wo es hier hinten weitergeht. In dem Spiel übrigens gibt es verschiedenste Wege, ne? Es gibt nicht nur einen Weg, sondern verschiedenste Richtungen, Ergebnisse, die man hier erwirken kann. Ja, genau, als eine Person, ja, genau. Ja. On some planets, such storms last for several hundred days. I hope it's not one of them. Okay, Sandstürme, vulkanisches Gebiet. If this area is volcanically active, ash outbursts and extreme temperature changes may explain the extinction of local fauna and flora. But it's all just too Da möchte ich nicht thick. runterfallen. Oh, da geht's weiter. The sky is clear and the soil looks like laterite to me. Perhaps not highly fertile, but not entirely barren. Ja, ist ganz annehmbar der Planet, ne? Viel Sonne, Wüste, passt doch. Der Publisher ist 11-Bit Studios. Und Starward Entertainment ist der Entwickler. Ist so auf Atompunk gemacht, ne? Also grafisch muss man sagen, sieht das schon echt gut aus. Und es ist sehr performant halt, ne? Also wirklich. Jetzt habe ich das Kletterseil liegen lassen, oder was? Ich kann ja noch mal zurückgehen, ne? Aber ich hab's nicht gefunden, dieses Kletterseil. Over 400 meters in a straight line. I see you. Can you hear me? I just need to get down from here. Naja, Andi, vielleicht kannst du mir das ja vorbeibringen, dann das Kletterseil, ne? Falls ich es dann mal brauchen sollte. Ist mir zu hoch, da springe ich jetzt nicht runter. Okay, wir gehen mal an die Kante. Und mal hier geht's auch weiter, ne? Sehr steiler Abhang. Can't get down this way. I could attach a rope though. But for some reason I don't have one with me. Ja, genau. Das habe ich mir gedacht. Genau das habe ich mir gedacht. So, warte mal. Na? Ich brauche ein Kletterseil jetzt. Leider habe ich aus irgendeinem erfindlichen Grund gerade keins dabei halt, ne? No point in going back. Ah, ich komme nicht zurück, schade. Ah, okay, also habe ich... Ja, da seht ihr, das sind also verschiedene Möglichkeiten, die es gibt dann.
Ja, auch, achso, die Macher auch von Cyberpunk, Ex-Macher von Witcher und Cyberpunk 2077, ne? Die haben da auch an diesem Spiel mitgewirkt halt, ne? Here the ground slopes a little more gently, which doesn't mean it's completely flat. Aber was ist hier anders bei dem Abhang als bei dem hier? Nur weil der schiefer ist? Okay. Ich riskiere es so. Right. I want to see you as soon as possible. I'll take your chance. Na, da breche ich mir bestimmt das Bein. Shit. Oh, Oh, that was less than ideal. ging I'm doch. okay. The suit's fine too. Alles klar, okay. Jetzt wird's auch noch hier neblig. Gar nicht gut. Visibility could be better. Maybe I should wait. Wieso warten? Wir warten nicht, wir gehen jetzt. If the storm gets worse, I'll be cut off from you. Viel Spaß, Harry. What happened? Where? War vielleicht doch so keine gute Idee, ne? Heading to Ja, bin doch fast auf dem Weg zum Lager. possible. I'm much closer to my destination. I must have walked for some time. But I don't remember it. Did I black out again? Tja, egal. Wir sind ja schon beim Lager jetzt. Da können wir auch mal vorbeischauen. I'm so close, yet in my condition, every step is a strain. I don't want to whine, but if you come here, it will be so much easier for me. Ah, okay. An der Stelle hatten wir ja damals die Demo angefangen zu spielen. Wo wir ja dann zum Lager gekommen sind. Und jetzt wird es ja erst richtig spannend. Jetzt geht es ja erst richtig los mit der Story. Denn jetzt stellen wir fest, dass irgendwas nicht stimmt. Mit den Leuten, mit unserem Team. All my legs are heavy. The film is not inviting. Legs become too heavy. Hands become too weary. Down you go. Night is not that scary. I remember you. Regis III satellite. R303, okay. So. Jetzt gibt es wieder eine Erinnerung, ein Erinnerungsstück, was davor passiert ist.
Astrogator, sir. Crew? Dr. Gorski, right on time. Any updates? We have a set of data from the near-surface probe. Great. Die raucht! Auf dem Raumschiff. How's the activity? 0, 0, and 2. So, less than nothing. Atmosphere? Nitrogen, 78%. Argon, 2%. Carbon dioxide, 0. Methane, 4%. The rest is oxygen. Wait, that's 16%. With oxygen concentration as such, there should be life. At least some microbes, and yet we have detected no traces. Yeah, we'll get to that later. Let's finish with the probe readings first. Air radioactivity? It's virtually 0. In a word, a paradise. No radioactivity, no endospores, no bacteria, no mold, no viruses, nothing. Just the oxygen. If there are no living organisms on the continent, there shouldn't be this much of it. What if life develops on some other continents here? No, I doubt it. Insulation outside the equatorial zone is weak. You don't see how thick the polar ice caps were, Doctor. I can guarantee a minimum of 5 miles of ice sheet, potentially 6. That's true. There's more chance of something in the ocean. Some seaweed, algae. But why didn't life migrate to the land? Could be because of hard radiation. I don't think so. According to the probe readings, the ground activity is exceptionally low for this part of the galaxy. I wonder if some special kind of drought-intolerant evolution occurred here. That would at least explain some of the abnormalities. Anyway, we'll have to take a look under the water. First, it would be good to know what time frame we're working with. Married, you have the geological analyses? It's a bit too early for mature conclusions, but this planet looks old to me. Such a fossilized egg must be at least 6 billion years old. Besides, the sun has seen better days too. It's almost a red dwarf. Any rare resources, forms, creatures? We can't expect such detailed data, sir. Not from this distance. Yes, we would have to explore the surface. Astrogator, what exactly are we looking for? The value of this planet. For now, it may seem like the pinnacle of nonsense, but I assure you that Regis III is not without worth. With all due respect, Astrogator, I have the impression you're not telling us everything. As always, Dr. Koval, your instincts are correct. Please forgive my reticence. My goal was to maintain unimpeded research neutrality. There is indeed a very important factor of interest in this planet. The Alliance. The Alliance? The Alliance? Correct. What do they have to do with it? Well, they've sent their most powerful unit here. But to our best knowledge, Condor's traversing a distant quadrant. Well, I'm not talking about the Condor. So, the Invincible? Good guess, Doctor. A steel behemoth with the power to produce billions of kilowatts in a split second, converting it into energy fields that no material body can penetrate, concentrating it into destructive rays as hot as stars that can reduce a mountain range to dust or evaporate an ocean, together with its crew of almost 100 men, professionals that are neither better nor worse than us. Well, I dare to say we're better trained, Astrogator. They are, however, unquestionable masters of propaganda. I know that some accomplishments they brag about are very much far-fetched, but the capabilities of the Invincible are not subject to doubt. And we as the scientific body should sever ourselves from the emotional and symbolic facade. In other words, we cannot ignore facts just because we don't like them, Mr. Koval. All right, but where do we stand in all this, together with our, may I say, not quite as numerous staff? Despite our modest forces, we still have a chance to gain a critical advantage over the Alliance, while avoiding confrontation. Okay, and how would we do that? Simple. We leave this planet before the Invincible arrives here. Which is when, exactly? Well, they're still far away. Astrogator, please, how much time do we have to conduct safe research? 13 days. There's no time to Ja, lose. kannst du. I appreciate your eagerness, Koval. Dr. Krauter, do we need full gear? Definitely. Also, I caution you against taking off your helmets for a prolonged duration. This amount of methane is not neutral. Breathing the local atmosphere will lead to saturation drop, and you may start showing symptoms of mild brain damage, feel stupefied. But don't worry,
Not before an hour or even a couple of hours. I see. Dr. Gorski, will you program Artie to collect samples? Of course. Marrett, Krauter, please prepare for the surface. Koval, you two. You're leaving early in the morning. And what about me? You're staying on board, Doctor. But Astrogator... This is not up for debate. I need you here. As you well know, there's not much work to do for a biologist on Regis III. If any. Okay. Well, Ja, Harry, kannst du. what the hell am I doing here? Armin, ich bin mir nicht ganz sicher. Ich kann mich, also soweit ich mich erinnern kann, gab's doch dort einen Mann, ne? Eine Frau, die da... Bin mir jetzt aber nicht mehr ganz sicher. Es ist schon eine Weile her, ne? Schon ein paar Jahrzehnte, als ich das gelesen habe. Es war zu meiner besten Zeit. Finde einen Weg zum Lager. Alles klar, dann mal los. Oh, thank goodness. Not everyone's in the field. Ja, das war ja so in der Demo auch, ne? Yasna reporting. Do you copy? I'm entering the campgrounds. Is anyone out there? Androbot. Stop! Androbot, stop! What the... Stop! I'm reporting a robot malfunction. No response to voice commands. Cause unknown. Oh, maybe if I... RT? Default position. Den untersuchen wir erstmal I don't know hier. what's wrong with you, buddy, but you clearly don't want to cooperate. Hey! Anybody out there? It's Dr. Yasna! Krauter was correct. Life on Regis hasn't left the water. Koval also. He said something about it. Dragonfly, come in. Hello, Regis. Dragonfly here. Dr. Yasna at the radio. Novik, is his leg still bothering him? Yes, he's been resting in his quarters. We're setting up on the shoreline. It's late, but we still have time to examine the ocean floor. Gorski is preparing the probe for launch. We'll start research soon. Oh, one more thing, Yasna. Yes? It's beautiful here. The ocean, wind, sand. My suit is pinching and cramping just at the mere sight. Should I include this in my reports? I'm serious. I don't know about you, but over the years I've learned to hate the void. We do everything to go further, see more, take mankind one step closer to omnipotence, and then we can't even take a walk on land. As if enjoying everything that's around us was almost a criminal act. Oh,
Please spare me these lamentations. The only thing I can do is walk along the dragonfly corridor. You're not missing out on anything, Yasna. Crackling suit, thick gloves, debris hitting the helmet's glass. But the beach is like the one at home, right? Almost. We have to examine the composition of the ocean water. Collect the mineral samples. Yes, that's right. Do you want to do the honors? Gladly. Probe in the water. I'm switching to manual. Eben gerade konnte ich den... 100. Den konnte ich eben gerade anklicken. Ja, MK Dragon, das liegt vielleicht daran, dass ich ja im Mai schon... Damn me. Am I seeing this right? Dr. Crowther, would you please have a look here? Of course. Just a second. It's like a school of fish. This is life. Dass ich das im Mai schon mal angespielt habe, die Demo jedenfalls. I'm here. About time. Here, take a look. What are they doing? They're moving away from us. From us? We're talking about an artificial robotic gizmo. Right from the probe. As soon as I swim it closer to them, do you see what happens? Is this normal, Yasna? What do you think? It's hard to speak of normality here, but animals are usually not afraid of equipment or anything they haven't seen before. Are you saying they've already seen probes? I've no idea, but their behavior suggests some sort of defense mechanism. Catch at least one for examination, then I'll be able to say more. Come here. One more time. Got it. What did you do? I had to electrocute it. Wouldn't have caught it otherwise. I'm taking the specimen ashore. That's a fine one. There'll be plenty to dissect, Yasna. Ja, hat er erstmal Fische gefangen. Also, da ist der Fisch. Kann man da rangehen? Kann man den sehen? Diesen Fisch haben sie gefangen, da aus dem Meer. Aber, und das ist interessant, das ist nicht das Leben, was ich meine, was sie entdecken werden, sondern das ist höheres Leben, was sie entdecken werden hier im Spiel. Und ich fand diesen Spruch von The Invincible, ich glaube, die Entwickler hatten den Spruch gebracht, halt eben zu diesem Spiel, dass wir nicht, oder wir sollen als Menschen nicht annehmen, dass wir die Krönung der Schöpfung sind. Oder so ähnlich ging der Spruch. Und das hat mich natürlich dann so ein bisschen gereizt, das Spiel, weil ich wissen wollte, was uns denn hier auf Regis III erwartet. Ne? Und ich mag ja natürlich auch die Novellen von Stanisław Lem halt. So, was sagt der Harry? Der Harry meint, ja. Nee, No Man's Sky ist definitiv kein Loot-Shooter. Ja, also, es ist natürlich klar, ohne also Währung hat man da auch halt, ne? Dr. Crowther! Didn't you hear me earlier? Doctor? Is everything alright? Servus. Ja, der Dr. Crowther, das kennen wir ja auch schon aus der Demo. Wie soll ich es denn sagen? Sein Gehirn ist ein bisschen verbrutzelt worden. Aber durch was und wieso, weshalb, warum, das wissen wir alles gar nicht. Ne? Das müssen wir jetzt herausfinden. Achtung, geht los. Doctor, please, look at me. I report that I've located Dr. Crowther. He's in bad shape. I'm going to examine him now. Hello, anyone there? I repeat, Crowther is in a serious condition. Temperature normal. Pulse 2. O2 saturation is fine. There's nothing physically wrong with the doctor.
His pupils respond properly. Look at my finger. No delay in reactions. Excuse me. Yasna, can you hear me? Astrogator. Finally. I've been listening to you for 2 hours now. My receiver is dead. No need to explain yourself, Doctor. I know everything. The transmitter was still working, so I heard your reports. You didn't have it easy. Wait, please. I need to reconnect. Ja, was nuschelt der, ne? Ja, den haben sie das Gehirn verbrutzelt. Die Frage ist, wer war das? Was war das? Ne? Auf jeden Fall funktioniert er nicht mehr ganz richtig im Oberstübchen. So sieht das dann aus. Könnt ihr verstehen, was er sagt? Das wird gleich noch viel interessanter, glaubt mir. Achso, ich muss ja noch weitermachen hier. Testing 1, 2, 3. Copy you, Doctor. Loud and clear. Do I understand correctly that the Doctor's life is not in imminent danger? That's my initial diagnosis, yes. Yet no response to verbal communication. None. Conclusions, Doctor? Akinesia, mutism, impoverishment of mimic movements, and reaction to stimuli. These are all symptoms of stupor. But it's difficult to pinpoint the cause of the disorder. We need to quickly perform a complete set of tests and focal plate tomography of his brain. Otherwise, I won't be able to say anything more. I'll prepare the infirmary. But first things first, Lander. I need to get you all on board. Everyone, not just Dr. Krauter. Okay, what should I do? Please look for the mission log. It should include crucial data about the crew's activities. We have 3 more people to find. And you still need to designate a place for the landing. Okay, wir sollen das Anyone else here? das Missionsprotokoll finden. Ah, dem Doktor geht's schlecht und keiner will's gewesen sein jetzt, ne? Also, eine erste Analyse der Proben ergab eine Zusammensetzung aus Nickel, Eisen, Mangan, Beryllium und Titan. Ich wüsste zu gern, was das ist. Ich tippe auf einen riesigen Meteor aus Nickel, Eisen, der vor Millionen von Jahren in die Atmosphäre von Regis III eingedrungen ist und alles zum Schmelzen gebracht hat. Nein, warte. Vergiss es, die Form der Strukturen spricht eine andere Sprache. Not a mission log, but it will do. Dr. Krauter kept records. Meticulous as always. What's in there? So, Koordinaten Gorski, was steht da? Dr. Gorski has moved away from the research sector to the west. Ah, that's right. You followed those deposits of metal. Metal? That's why we have detectors. Correct. Mine died, but Krauter had one as well, didn't he? Like everyone in the crew, Doctor. Gut, das The most Koordinaten. important thing is probably the landing coordinates. BA 2316. Noting. 316. Excellent. I'm uploading the data. Starting calibration. Das ist die Nuschel. So, haben wir. Dann nehmen wir mal den Are you Detektor. looking for the detector? Yeah, just a sec. Got it. Please make sure it works. I don't understand why it wouldn't. It's a rather reliable piece of equipment. I'm leaving the tent.
Gut. Dann mal raus hier. Nochmal zum Nuscheldoktor gehen. Können wir ja nochmal zuhören, was er zu sagen hat. Der Arme tut mir leid, ne? Den haben sie so das Gehirn verbrutzelt. Alles funktionsfähig. Bis auf die Schaltzentrale. Die haben sie ein bisschen demoliert. Also wer das war, weiß ja keiner. All right, now for the robot. It's unresponsive. Yes, I know. I'm currently trying to establish a connection. Can I help somehow? You must look for the others, Doctor. I'll take care of this myself. Get the tin head back on its feet remotely. And secure Krauter. I have everything I need. Just... Is something wrong with the connection, sir? It's not working. I'm not sure why. There's a relay transmitter in the camp, so the signal should be strong enough. A relay? Huh. Also mal ernsthaft. What are you up to? One sec. I'm looking for it. What about the rest of the crew? You're gonna make them wait? If the Androbot isn't working properly, I can't just leave Krauter like this. He might hurt himself. Fine. Proceed as you deem fit. Okay, finde das Relais im Lager. Da oben ist es. Übrigens, Andi, mal ganz ehrlich, mit dir zusammen auf einem fremden Planet in einem Zelt möchte ich auch nicht sein. Ja, Leo, das war klar, dass du da mitmachst. I've got bad news. Our signal is far too weak to restart the Androbot. A relay malfunction? Not exactly. It's completely fried. I don't think a sandstorm could cause such damage. Well, that's irrelevant now, Doctor. There must be a spare somewhere in the camp. Please search for it. So, aber wir sollen ein Relais suchen. Das machen wir auch hier. Was für ein Zufall. Da haben wir gerade mal ein Relais. Besser gesagt 6 Stück. I have the extra relay. Excellent. The signal should be back as soon as it's turned on. So, das stellen wir jetzt auf hier. Seht ihr? So einfach geht das. Very good. I'm connected. What happened here? Is it gonna work? We'll see. I rebooted the systems. That should help. Good, good. It's receiving instructions. Ugh. I don't know if the Androbot should already be doing something. Is it still frozen? Yes, unfortunately. Ja, genau. The positronic brain has correct readings. Receptors. It worked! He moved! Finally. Artie should be walking now. Does he? His positional data hasn't changed. Well, you can see that he really wants to go, but still can't. Please check his legs. Could be the servo motor. Ah, that's it. Gotcha, you tin bastard. Er läuft wieder. Thank you, Doctor. I won't hold you any longer. Go find the others while I finish here. That's an order. Yes, sir. Moment mal, der funktioniert aber auch nicht richtig. So, finde den Rest der Besatzung. Wir sind da oben. Und wir haben jetzt hier noch 3 weitere, ne? Hier. Nee. Wir sind ja jetzt am Camp. Wir sind ja hier.
So. Gut, wir sind hier und wir können ja nur hier oben lang. Kann man hier oben noch hinklicken? Geht nicht, ne? Landing vielleicht. Landeplatz. Yasna, focus. What now? Beetle, Hopper, okay. Also wie ihr seht, ich blättere hier ganz professionell durch das Kartenbuch. So, ich denke mal, wir haben alles gesehen, wir wissen es jetzt. Was ist denn hier drin? Oh. Ein paar nette Sachen, die man nicht mitnehmen kann. Na gut. Ich lasse mal den nuschelnden Doktor alleine für sich. Finally, it works. Krauter, 5 meters. Careful. Ah ja, okay, also hier wären wir definitiv auch reingekommen. Keine Ahnung, wo es dahin geht. Nee. Warte mal. Ich laufe mal kurz zurück. Ich will mal wissen, wo es dahin geht. Ach, hier geht's wieder zurück zum Lager, ne? Okay, also wieder zurück. Ja. Das ist hohe Technologie. Dieser Roboter. I found the area marked by Dr. Krauter. There's no one around. What do you think? Can we land the hopper safely here? I think so. Solid ground, a large flat area. We won't find a better place. Entry point? Will it be 50 meters? Mal ernsthaft, MK Dragon. Accessibility is paramount. Das ist eine Biologin. Yes, it's relatively clean. You can send Hopper, sir. Keine Marathonläuferin. Gib ihr doch auch mal eine Chance. So. Übrigens, sie trägt ja auch noch einen schweren Raumanzug, ne? Mit allem drum und dran. So, was sollen wir denn jetzt hier machen? Da ist ein Landeplatz. Stimmt, ich kann mich wieder dran erinnern. Wir mussten ja noch mal runter da, ne? Da ist auch noch mal eine Feldflagge. Oh, damn! I seem to have gone too far. I can see the field markings that Dr. Gorski left behind, and haven't found anyone yet. They all may have left the area as well. But before you move on, make sure to check the whole perimeter. As long as I'm here, let's see if I can spot someone in the distance. Right. Wunderschönen guten Abend. So, also hier kommen wir nicht weiter. Mal den Entfernungsmesser nehmen? Nee. Warte mal, Z. Unfortunately, no. I'm going back. Ja, ich sehe ja noch gar nichts. Ah ja, hier. Okay, gut. Hier hätten wir es erstmal alles erledigt. Hier geht's nicht weiter, aber da geht's durch. So. Ne, hier geht's auch nicht weiter. Dann laufen wir mal zurück.
I should move. Oh, there's no time. Schaut euch mal die Landschaft an. Clear for now. Tracker? Silent. By the way, what did they find here? Oh, right. You don't remember. A piece of metal sticking out of the ground. Sounds inconspicuous, but in this desert environment, it's a phenomenon. The artifact turned out to be too big to dig up, or to subject to chemical and spectrometric analysis. Dr. Gorski set out to investigate its source, to find some end. And? Did he? That I don't know, unfortunately. So, schaut euch mal diese ganzen Gebilde an hier. Das sieht doch alles aus, wie als wenn hier mal ein Ozean gewesen ist. Ne? Es sieht doch alles aus nach Unterwasserhöhlen. Hier ist so ein Metallgebilde. Guckt euch das mal an. Wie kommt das denn hier hin? It's here. I can see the structure. I'm in the right place. Understood. Please continue. Da guckt einfach ein Metallding aus dem Boden. Naja. Was sagt man dazu? Zufälle gibt's, ne? That noise. Can you hear it? Yes. Is anyone there? What's going on? Doctor? Checking. Die haben hier rumgebuddelt. Schaut mal, hier ist auch noch so ein Gebilde. Das geht ja noch tiefer in den Boden. Hier auch noch. It's a drill. So damn loud. Look here, do you see it? Yes. It's the same on the other side. Any progress? We dig as far as the terrain allowed. It'll take a while. Regis, come in. Status report. Astrogator, sir. We dug up another 3 cubic meters. The object exhibits remarkable structural homogeneity. All spectroscopic analysis show similar results. Steel with tungsten and nickel alloy? That's right, with the addition of other common metals. Is there any chance of retrieving the entire object for research purposes? No, none at all. Even sonar couldn't cover the entirety of it. Instead, Dr. Gorski calibrated the detector, so we had to look beneath the surface. And? What did you see there? More of the same. What protrudes above the ground is just the tip of the iceberg. We estimate it extends at least 50 meters underground. I see. Furthermore, it's not a single object. Down below, there is an entire root system, so vast that it's impossible to cover it all at once, either with a scanner or a detector. Have you followed its course? Dr. Gorski's doing just that. Gorski, are you scanning those roots? Affirmative. I'm headed westwards. Been going for a few hundred meters already. Still haven't reached the end of it. Sorry to interrupt, gentlemen, but I confirm my suspicions. This area has been tectonically inactive for a very long time, and the aeolian activity is minimal. Therefore, the material that has settled on, or rather covered this metallic structure, it's very old, which means these structures are even older. What are we talking about here? A few thousand years? Tens of thousands? I can't give a precise assessment, not yet. I'm asking for a rough estimate, Merritt. Well then, I guess it could be hundreds of thousands, if not millions of years old. Oha. Anything else? Yes. These structures almost certainly didn't form through natural processes. Almost? Well, they don't look like anything I've seen before. And you know I've seen a lot, Lomic. Also, I can't find any scientific explanation for this form. Could this be what the Alliance is here for? Oh, don't make me guess that. I really don't know. Personally, I doubt it, Astrogator. The more research we do, the more convinced I am that it serves no purpose at all. It's even hard to imagine this could ever have any function. Huh?
Also, für die Leute, die es nicht gelesen haben, diese Strukturen, diese Metallstruktur scheint wirklich mehrere hunderttausend Jahre. Regis, we're losing reception. Carvel, can you hear us? Over. Merritt, we can't hear you. Damn it. What now, sir? We listen. Wait for the interference to pass. Excuse me, but I don't think it will pass on its own. We need to take action. What do you suggest? Ah, schade. Gerade verpasst. Ah! Kriegt man einen Hörschaden? Macht doch einer mal da dieses Ding aus. Phew. It's finally stopped. Yes, you there? I am. Unfortunately alone. Working equipment gave me hope, but someone just abandoned it. Didn't even turn it off. That was indeed unfortunate. We need to expand our search radius. Also, mehrere hunderttausend Jahre alt, beziehungsweise Millionen Jahre alt, diese Metallstruktur. Und es gibt keine wissenschaftliche Erklärung dafür, wie das auf natürliche Weise entstanden sein kann. Schaut euch das mal an hier. Das ist doch niemals auf natürliche Weise entstanden. Was das bedeutet überhaupt, ne? Und so wie es aussieht, reicht das Ding mehrere tausend Meter in den Boden. Also muss ja ellenlang sein, das Ding. Da liegt was auf dem Boden, wo? Oh ja, das ist was für mich. It's a journal. Geological cross-section. Gut, das ist Bohrung. Measurements. These are Merritt's notes. She must be somewhere. Lehmablagerung durchsetzt mit schwarz-roten Substanz. Weder geologischen noch planetarischen Ursprungs. Millionen von Jahren alt, mindestens. Close. Okay. Please search the entire area thoroughly. Kosmolo-Solidarische Allianz. Interplanetarisches Commonwealth, bla bla bla. Alles klar. Geht hier um Obeliskus 3. Das ist ein anderer Planet. Wir sind ja auf Regis 3. Okay, das ist nur zur Ernennung zum Astrogator. So, Tagebuch haben wir. Und wir gehen mal weiter. The signal's coming from a cast-off backpack. That's concerning. I'm close, but I can't see her. Sieht das wie ein Einschussloch da aus? Das ist da so schwarz, ne? Verrußt. She's here. I found her. What's her condition? Merritt! Merritt! Merritt, wake up! Wake up! Do you hear me? Dr. Merritt? No. No vital functions. What's I going need on? to. 1, 2, 3. Come on. 1, 2. Nothing. Don't do this
Please. Live, damn it. Merit. I beg you. Doctor. Yasna. No. That's enough. Enough! Merit. Astrogator. She's... I know. Doctor. Oops. Yasna, we have to find the others. Please give me a minute. Of course. Everything will be fine. All fine. Ups. Cover's next. Yes, I think so. You should be close. Und hier war ja die Demo dann zu Ende gewesen, ne? Von The Invincible. Such die Ausgrabungsstätte. Machen wir nochmal einen Tracker. Es muss hier irgendwo noch weitergehen. Do you think? Koval. Let's not assume the worst. You'll find it, Doctor. Alive. I'm sure about that. Someone's here. Oh, da liegt noch einer. Oh no. Yasna, status. Yasna! He's also... Koval? Don't do this to me. Not... You're alive! Did you hear that, sir? Koval's alive. I didn't doubt it for a second, Doctor. What's his current state? Checking. Parameters Glück normal, gehabt. yet he's completely unresponsive. Also hier gibt es Atemluft. Man kann sie atmen, ne? Koval? Koval? Man darf sie nur nicht zu lange atmen, wegen dem Methan. So empty. Just like Krauters. Koval, what the hell is wrong with you? Are all the symptoms the same as Dr. Krauters? He's calm. Calmer. Well, at least he's alive. Now listen to me, Yasna. The lander is on its way, but before you get Dr. Koval on board, I want you to do something. Yasna, I'm listening. please look around for his journal. It's everywhere. In pieces. Not good. Koval was in radio contact with Dr. Gorski. Taking notes. That's exactly why it's so important. These notes may help us find our man. I'll go over them. But it may take a while. Have you found it? No, it's nothing about Dr. Gorski. Das wird eine Brabbelstube, ja. Found them. Surprisingly accurate. He wrote down Gorski's every step. Great. Let's get Koval to the evacuation area. Can you carry him, Doctor? Okay, die Strukturen verzweigen sich im Untergrund. Überprüft den rechten Ausläufer. Riesige vertikale Struktur, sie ragt über die Oberfläche. Wassertank, unterirdische Strukturen. Die bislang größte 150 Meter im Berg markiert.
Von Punkt 4 aus sichtbar, Azimut 350, Entfernung 200. Oha. Won't be pretty hard in 1G. But the gravity here should make things a tad easier. Got him. Tja, Dragon. MK Dragon. Von wegen. Guck mal, was die schleppt. Die schleppt einen Kerl durch die Gegend. The land is already descending. Damn. I have a bad feeling. It won't break into pieces, right? The descent is proceeding smoothly. Don't worry. Tief durchatmen. Da muss ich jetzt schon die Kuh rumschleppen. What could have led to all this? Krauter, our dear Merritt, now Koval, an unprecedented degradation of equipment, recurring connectivity issues. It all has to be related somehow. On the other hand, how could it be? There's not much on this planet. Primitive life forms in the ocean, metal deposits in the ground. Although the latter got Dr. Gorski's interest, for some reason. It's crazy how everything's falling apart here. I don't know. Maybe we're dealing with some kind of anomaly. An atmospheric or magnetic phenomenon. Wouldn't something like that show on the charts? All those measurements Gorski took? I remember. Maybe he made a mistake. So, rein in den Länder und abhauen hier. Tschüss, Regis 3. See you up there. So, wo ist mein Platz? Only Gorski's left. He might have made it quite far. Agreed. Everything points to it. I don't know how long I'll be looking for him. It might take hours before I come back. We also don't know Gorski's condition, nor what he's going through. I know time's running out. Still, I should go back for Merritt. We need to find out what killed her. How did she die? For everyone's sake. Hadn't considered that. You want to carry her to the lander? Yes. I need to understand. Okay, wir müssen jetzt auch noch Merritt holen. Ach Gott. Da hätten sie ja dann auch einen Schubwagen oder eine Schubkarre mir hinstellen können. Wo lag denn das Fräulein? Ach, da hinten lag es rum, ne? Ja, wenn ich jetzt den ganzen Länder voll belade mit der ganzen Crew, dann ist der Länder zu schwer für mich. Ich wette mit euch, der Länder stürzt ab. I'm still here, if you're wondering, sir. It all just takes a... Yasna, come in. How are you feeling? How do you think, sir? I'm managing. Somehow. Forgive me, but I need to know if you're ready to continue your mission. Ready? Well... Please don't worry about me. Death is a natural process that every human being has to get used to. Yasna, I don't expect you to be so... But I do. Let's leave it like this.
Ah, sie keucht schon ganz schön, ne? I've served with Dr. Merritt for over 2 decades. She was made of sterner stuff. The sternest. Many of us relied on her. I did. Did you know that headquarters offered her a promotion? She would have been the first female astrogator in the history of the Commonwealth. I had no idea. Doesn't matter anymore, really. Not entirely. Merritt will be awarded posthumously. It makes no sense, Astrogator. Merritt didn't care about titles. She just wanted to pave the way for others. And it's too late for that. Maybe. Ah, es wird irgendwie dunkler jetzt, ne? Es fängt an, hier Sturm zu geben. Ich werde immer langsamer. So, Abflug. Please take good care of her. Of course. Dr. Gorski's next. Let's hope he got out of danger in time. It would be good to know what kind of danger we're talking about. Ja. So, Freunde. Soweit erstmal so gut, ne? Von The Invincible. Ich schaue mal, dass ich noch ein paar Folgen mache, wie es denn weitergeht, wenn es euch interessiert. Ja. Wir müssen jetzt den Weg zu Dr. Gorski finden. Den haben wir ja leider auch noch auf der Liste. Und dann geht es ja darum, was hier auf Regis 3 eigentlich los ist. So. Ja, das gucken wir uns dann alles später nochmal an, ne? In der nächsten Folge. Oder im nächsten Stream. Also, ich wünsche euch allen eine gute Nacht. Hoffe, es hat wieder Spaß gemacht. Und denkt dran, der nächste Stream geht dann... Status? Nothing's changed, Astrogator. Understood. Der nächste Stream läuft dann auf meinem Zweitkanal, wie ich schon angekündigt hatte. Ne? Bis dann. Schöne gute Nacht wünsche ich euch.